Chequeo de luces delantera. Daihatsu Haye 2001. Los fusibles están buenos, que están por aquí abajo. Tuvimos que desarmar la ventanilla del frente. El problema está que el alambre roto del ramal que sale de la caja de fusible. Como lo pueden ver, este es el algo que tengo aquí. Fui yo, se lo tiré para probar. Mirando donde se ve allá, está partido aquí.